Loron di'ak, loron kmanek ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Ajénsia Tatoli IP nian. Hakarak informa ba ita-boot sira katak Ministériu Defeza liuhusi FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste planeia ona sei harii kazerna ba membru FALINTIL Forsa Defeza nian iha aldeia Turleu, suku Tibar, postu administrativu Likisá no munisípiu Likisá nian. Daudaun ne'e governu koloka ona ekipa husi Institutu Jestaun Ekipamentu IJE nian iha terrenu hodi aterru ka suru rai sira ne'ebé komunidade hela ba. Iha ne'e mós área ne'ebé governu planeia atu harii kazerna ba F-FDTL ne'e, iha mós komunidade sira besik uma-kain 20 resin maka oras ne'e hela iha ne'e. Atu hatene kona-ba prosesu despeju ka administrativu ka saida maka governu halo ona enkontru ho komunidade sira. Komunidade afetadu, Señór Felisberto da Silva Soares, sei esplika ba ita-boot sira kona-ba prosesu ida-ne'e. Loron di'ak ba ita-boot. Obrigadu ba jornalista. Tempu ne'ebé fó mai ha'u, ha'u esplika buat ne'ebé mak ha'u hatene. I ami, ida-ne'e hanesan planu governu estadu nian mai atu koloka fatin ida-ne'e atu sai ba halo dezenvolvimentu kazerna ba F-FDTL. Maibé survei to'o agora, agora ami sira sai afetadu. Ami husu primeiru, mais ou menos, tenke esplika klaru, ne'e primeiru. Segundu, tenke fó imunizasaun ba ami. Se karik ami bainrua atu haruka ami sai ne'e, oinsá, tanba sá bainhira ami sai, bainhira ami bá fali iha fatin ida mós presiza osan. Se la iha osan karik atu harii ho saida. Ida-ne'e mak ami husu ba Ministériu Defeza, se hanoin didi'ak, atu bele haree imunizasaun. Agora hanesan kona-ba ha'u iha ne'e, só ba ha'u, ha'u-nia oan sira mak uma-kain ualu, sia. Maibé to'o agora sira mai ne'e la esplika klaru buat ida-ne'e de imunizasaun ne'e bainhira, bainhira la iha. Depois sira dehan, sira depois de hein, hein, hein. Agora hein se karik mak dehan orden tun mai ami sai, oinsá. Ba ami atu bá harii fali iha fatin seluk ne'e, oinsá. Ou se karik ami hanoin atu sosa fali rai rua mós presiza osan. Ne'e ida-ne'e mak ami husu ba Ministériu Defeza, tenke halo mais ou menos detalle de diálogu ho komunidade iha ne'e. Maibé ita haree katak iha fim de semana, sábadu liubá sira koloka ona ekipamentu SUSIJE nian, oras ne'e daudaun suru ona loron hira. Karik antes ne'e husi Ministériu Defeza halo diálogu, halo enkontru ho ita-boot sira, hodi informa situasaun ne'e ka oinsá? Ne'e ha'u bele hatete loloos ne'e ha'u ko'alia loos kontra ne'e. Maibé sira mai tun de'it, uluk mai Jenerál Koliate mak mai duni ko'alia, momentu ne'e ko'alia ho sira rai tanba iha pihak ida. Maibé mak ha'u haree hanesan halis ne'e, bá fali grupu ida fali. Ne'ebé halo mai haruka dudu de'it hanesan ne'e, ha'u sei ida-ne'e kestaun ida-ne'e mak ha'u hakarak atu husu de'it ida-ne'e. Ha'u ko'alia buat barak la, presizamente imunizasaun. Labele. Ne'e ekipa ruma halo ona rejistu kona-ba ida-ne'e? Sira mai halo rejistu duni, mas sira la hatete klaru detalle katak, ne'e la ko'alia de hein, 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 depois bainhira. Ba uma ida, mais ou menos ninia folin ne'e hira. Ne'ebé ha'u ne'e só reseiu ita buat hanesan. Keta halo depois sira tun mai, saida? Tun mai haruka sai de'it. Depois maka prazu ne'e porque ita asiste iha fatin balu-balu mós hanesan ne'e. Haruka dudu sai, mas no fim la iha imunizasaun agora ida-ne'e maka ha'u kestaun ne'e. Ami koopera ne'e prontu. Maka buat ida dezenvolvimentu, ita ukun an para atu de halo dezenvolvimentu. Mas dezenvolvimentu ida ho dignu ba povu. Tanba povu mak hodi hetan ukun an. Se la iha karik povu, ha'u hanoin susar uitoan. Hahú sábadu sira mai suru ne'e, karik depois sira mai ne'e, ita-boot sira halo reasaun ruma ka lae? Lae. La halo reasaun. Tanba buat ida mak hanesan de forsa nian, ami la halo reasaun. Se halo reasaun ne'e direitu ne'e maka señór ne'e mak bele halo reasaun ka lae. Ne'ebé komu buat sira hotu ida halai ba lei, lei be koopera, ne'ebé ami koopera. Se ha'u hanoin de'it maka agora se dudu sira-ne'e hotu, keta halo ba mai dudu ami-nia uma sein imunizasaun. Ida-ne'e mak ami kestiona ba ida-ne'e. Sira hela iha rai ne'e hahú sá? Iha 1979, kleur ona. Ne'ebé, tuir lei ne'e dehan 5 anos iha direitu loos ka lae. Mas, prontu, 79 mai to'o agora. Mas ha'u sei husu de'it maka ida-ne'e katak ida-ne'e lae. Bele mai sobu ami-nia uma, ami prontu, mas presiza imunizasaun ne'e de'it. Tanba ami ne'e atu bá fali ne'ebá ne'e dook. Agora bá ita aluga tulas kareta, ema nia kareta ruma, presiza osan. Atu bá sosa ne'e kalen tahan daru atu bá halo mós osan. Se muda husi ne'e pai sira atu bá fali ne'ebé? Ami bá iha Tibar, iha foho. Tibar. Tibar, sin, sin. Adjuntu bele halo esplikasaun uitoan kona-ba prosesu atu halo konstrusaun ba bairru foun ba membru F-FDTL sira ne'ebé oras ne'e daudaun dehan sei aban-bainrua sei koloka iha Beduku ne'e. Prosesu atu halo konstrusaun bairru militár ne'e lori tempu naruk. I prosesu naruk. La sala desde 2014 halo identifikasaun, komunikasaun, até to'o mai 2024. Ne'e lori prosesu ida ne'ebé mak naruk. Portantu, ida-ne'e fiksu ona para atu halo, kria infraestrutura ba Forsa Armada iha fatin ne'ebá. Prosesu naruk ne'ebé hahú husi 2014 to'o 2024. Ninia prosesu ne'e, tanba daudaun ne'e preokupasaun komunidade nian ida maka sira apoiu atu halo konstrusaun ne'e, maibé sira-nia preokupasaun maka depois de konstrusaun ne'e la'o ne'e sira atu bá fali ne'ebé tanba daudaun oras ne'e ekipamentu IGE suru ona rai no aterru ona iha fatin ne'ebá. Prosesu liuliu sira preokupa liu kona-ba indemnizasaun ne'e. Lori prosesu ida naruk ida-ne'e, é klaru ke envolvimentu husi liña ministeriais hotu-hotu, liña ministeriais hotu. Portantu, atu populasaun sira ne'ebé mak hela iha fatin ne'ebá atu bá fali fatin seluk, ida-ne'e ba kabe ba ministériu seluk ne'ebé maka iha responsabilidade ba ida-ne'e. No entantu, ba parte Forsa Armada, maka hanesan ohin ha'u dehan katak identifika fatin ne'e mós la'ós Forsa Armada mesak, maibé envolve mós instituisaun relevante sira hotu, hanesan Terras Propriedade, Obras Públikas, ADN, ho Ministériu da Defeza, portantu, ida-ne'e lori tempu naruk, ne'ebé atu bá fali fatin ne'ebé ita-nia populasaun sira ne'ebé mak hela ne'ebá, ne'e kabe ba iha ministériu seluk ne'ebé mak sei tau matan, sei haree ida-ne'e. Antes ne'e, ekipa ne'ebé envolve ministériu relevantes ne'e mós na'in hanesan na'in ba projetu hanesan F-FDTL. Karik halo enkontru ona ho komunidade atu informa ba sira kona-ba planu governu nian atu harii, saida, bairru foun ba militár sira. Hanesan ohin ha'u dehan inísiu kedas halo komunikasaun, halo diálogu, halo sosializasaun, i 2022 ne'e ha'u rasik maka envolve iha sosializasaun ida-ne'e, ne'ebé la'ós derrepente bá be, bá sai de'it lae, ne'e sosializasaun ne'e kuaze la'o dala lima, dala neen ona. Inklui inísiu até to'o mai 2024. Ne'ebé populasaun sira ne'ebá mós informadu, autoridade sira ne'ebá mós informadu katak fatin ida-ne'e sei ba futuru, sei ba iha, halo infraestrutura ba militár sira. Husi rezultadu sosializasaun ne'ebé husi parte ita-boot sira-nia ho ekipa liña ministeriál ne'ebé halo ne'e, rezultadu ne'e oinsá? Bainhira halo sosializasaun ba komunidade, oinsá rekomendasaun ka opiniaun husi komunidade sira liga ho planu konstrusaun ne'e? Jeralmente, kuandu 2022 ha'u rasik mak ba partisipa ne'e, hotu-hotu koopera. Hotu-hotu koopera, i para bele halo infraestrutura. I rezultadu sosializasaun, levantamentus, dadus sira-ne'e sei publika iha tempu badak. Iha tempu badak husi ministériu relevante sira ne'ebé mak trata ba asuntu rai ninian. Iha ne'ebá mós iha problema rai uitoan entre família. Karik disputa rai ne'ebé akontese iha ne'ebá ne'e karik la impede ba prosesu konstrusaun ba bairru foun ba F-FDTL? Hanesan ohin ha'u hatete katak, na'in ba rai maka terras propriedade ne'e, ministériu relevante ne'ebé atu halo identifikasaun rai ne'e faz parte A ka, B ka, ou ba Estadu ka, privadu ka, rai eransa ka, ida-ne'e iha naran prosesu ona. Prosesu ona, tuir informasaun, prosesu daudaun ona. Komandante, ko'alia kona-ba planu konstrusaun ba bairru foun ba militár sira-ne'e. Tanba inísiu agora daudaun ita haree asaun balun, hanesan asaun husi IGE, koloka ona ekipamentu sira ne'ebá hodi halo aterru no suru ona fatin balun. Mais ou menus ninia planu konstrusaun loloos ne'e bainhira, komandante? Ida-ne'e faze inísiu. Rai ne'ebé mak ninia luan kuaze 30 e tal hectares ne'e, sei 17 e tal hectares ne'e sei liberta hotu i depois sei halo konstrusaun. Agora halo konstrusaun ne'e depende ba posibilidade ba governu. Tanba orsamentu, klaru ke orsamentu ne'e mai husi governu ne'ebé posibilidade ne'ebá. Agora hanesan militár, Forsa Armada prontu para atu apoiu i simu konstrusaun sira ne'ebé maka husi parte governu atu oferese atu konstrui iha ne'ebá. Razaun husi konstrusaun bairru foun ba militár ne'e karik tanba saida? Ita haree ba kontestu militár ninia, se ita halo levantamentu ida di'ak, iha instalasaun militár iha ne'ebé, bairru mós iha ne'ebá, família mós iha ne'ebá. Maibé komu ita foin maka saida haree be ita-nia nasaun Estadu ne'e foin sei nurak, tanba ida-ne'e maka bairru militár ne'e importante ba família sira. Kualkér infraestruturas ne'e importante ba Forsa Armada. Mais ou menus, husi parte FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste nian, identifika se konstrusaun ne'e la'o duni, mais ou menus membru hira maka bele okupa bairru foun ne'e? Planu inísiu ne'e ba konstrusaun ba iha ba infraestrutura ba bairru militár ne'e ba iha ba superiór sira. Maibé depende ba desizaun komandu. Desizaun komandu atu koloka ita-nia superiór sira ka, subalternus ka, soldadu hotu ne'e depende ba desizaun komandu. Bazeia ba entrevista ne'ebé ami halo ho Adjuntu Xefe Estadu Maiór FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Kapitaun Mariguera João da Silva, liga ho planu konstrusaun bairru foun ba membru FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste ne'ebé sei hala'o iha Beduku, Dili, Timor-Leste. Hanesan antes ne'e ami halo ona entrevista ho komunidade, komunidade sira preokupa kona-ba prosesu despeju administrativa ka indemnizasaun ne'ebé governu presiza halo bainhira atu muda sira husi fatin ne'ebá hodi implementa planu konstrusaun bairru foun ba membru FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste nian. Bazeia ba entrevista ne'ebé ami halo ona ho komandante, ho Kapitaun Mariguera ne'e dehan katak prosesu planu konstrusaun ne'e mai kedas husi governu, liuhusi Ministériu Defeza. Ne'ebé na'in ba projetu ne'e maka governu, FALINTIL Forsa Defeza maka hanesan propoin ka planu ba konstrusaun bairru foun ba militár sira-ne'e. Ho ita espera katak konstrusaun bairru foun ba militár sira-ne'e sei fó satisfasaun ka sei fó prestasaun, ita fiar katak ho planu konstrusaun ne'ebé governu sei hala'o konstrusaun bairru foun ba militár sira-ne'e sei fó asisténsia ka sei kria kondisaun di'ak liután membru FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste sira atu hela, nune'e sira bele presta sira-nia servisu ho di'ak liután. Nune'e lori ekipa ne'ebé servisu ba programa entrevista ba edisaun ohin nian hato'o loron di'ak i adeus.